see tänapäevaste sünteesi meetodite jaoks on vaja inimkõnet ja mitte ainult kõnet, vaid ka teksti ja viia need siis vastavusse ja selle järgi siis masin peaks õppima, et milline üks ja milline see suhe on. Ja kui siiani või siis eelmise aastani me olime alati kasutanud loetud kõnet, ehk siis kõigepealt oli olemas tekst, siis tuli kas inimene stuudiosse, hakkas seda teksti lugema või me kasutasime juba varem salvestatud, ette loetud näiteks audioraamatuid või siis järjejutte. Et nüüd oli siis idee vastupidine, et meil on kõigepealt kõne ja millele siis juurde meil oleks vaja teksti. Ja väljakutseks oligi siis leida piisavalt palju hea kvaliteediga, foneetiliselt representatiivset, spontaanset kõnet ühelt inimeselt, et siin neid kriteeriume on palju, mida tuli siis jälgida. Nii ma vahepeal ütlen, et mul nagu need aeg ei jookse, et on kas lõputult aega. Väga kena. Et siis ma tean, et kas räägin põhjalikumalt, et kuidas siis ja et kuidas seda korpust luua või kuidas seda materjali leida. Et kirjanduse põhjal on siis näha, et on tegelikult mitmeid viise, kuidas seda varem spontaanset stiilis sünteesi teistes keeltes on tehtud. Et on võimalik nii, et meil on mingisugune spontaanne korpus, mis on siis transkribeeritud juba ja inimesed tulevad siis stuudios ja loevad tegelikult selle varasema transkriptsiooni ette. Siis on võimalus ka, et inimesed tulevad lihtsalt stuudios, hakkavad rääkima, on võimalik siis, on tehtud nagu monoloogide põhjal, aga või dialoogide põhjal. Ja siis kolmas võimalus, mida ma mainiksin, on siis olemas olevad juba vestlussaated. Et me valisime selle kolmanda variandi, et see tundus nagu kõige soodsam. Ja valisime siis vestlussaate kaheosalisega. Et idee oli siis selles, et kui inimene võib olla ühe osalisega saade, et seal võib kahtlustada, et inimene valmistab teksti ette võib-olla, et see kahe osalejaga saade, mida me hakkasime otsima, tundus siis nagu mõistlikum, et seal on loota, et see vestlus on spontaansem. Ja noh, kolm osalejat oleks juba liiast olnud või neli viis, et siis oleks see probleem, et meil saame lihtsalt liiga palju erinevaid kõnelejaid, aga meil oli just vaja kas ühelt või kahelt inimeselt seda kõnet saada. Nii, aga jah, ja siis meil oli seal mitmeid eri valikuid ja oli ka väga tore saade kahe meeskõnelejaga, aga selgus, et kuna meil on vaja kasutada ka kõnetuvastust selleks, et luua see nii-öelda tekst sinna kõne kõrvale, et selgus, et see kõnetuvastus ei eristanud hästi neid mees saatejuhte ja tekkis see probleem, et siis nagu ühe saatejuhi tekstid läksid nagu teise alla või noh, et see probleem tekkis. Ja lahendasime probleemi nii, et leidsime siis sellise saate, kus osalejad olid mees ja naine, abielupaar ja rääkisid igapäevastel teemadel. Lõime siis selle transkriptsiooni kõnetuvastusega ja siis läks lahti ka väike käsitöö. Et esiteks tuli kontrollida natuke, et kuidas, millised on need lause piirid, et lõpptulemus pidi siis olema selline, kus on välja lõigatud üks lause vavvina ja sellel on siis tekst, mis vastaks täpselt sellele, mis seal kõnes siis on. Ja selleks oli vaja siis segmendi piire nihutada, võib-olla natuke siis oli vaja seal mingisugused tagasiside partiklid olid mõnikord see kaasvestleja ütles ahah või selle teise inimese teksti sisse, siis tuli neid eemaldada või lõigata. Ja siis oli ka see häda, et Tehnikaülikoolis loodud kõnetuvastus muudab teksti kirjakeelsemaks.
et varem ma ei olnud ka sellele mõelnud või seda tähele pannud , aga nüüd oli see häda , et ta seal läinud ja näinud , muutis läinud , näinud . aga meil oleks vaja , et see kõne ikkagi võimalikult hästi vastaks sellele tekst või et tekst vastaks võimalikult selle hästi sellele kõnele . ja siis oli veel üks asi , et lisaks nendele igasugustele sõnalistele iseärasustele või sõnavormide ja võib-olla oli seal midagi vaja veel lisada tagasi , eks ole , kõnekeelsemaks muuta , aga lisaks sellele olid selles korpuses või selles saates ka kõnelejatel sellised üneemid , mida me siis märgendasime tähendab igasugused vokaalsed üneemid , me märgendasime tärn N , et kui inimene näiteks jäi mõtlema , ütles E või Ä , siis me märgendasime need ühtemoodi tärn E-ks ja tärn M oli siis kõigi konsonante sisaldavate üneemide kohta . pluss siis me leidsime või vajadus oli ka märgendada naeru , tärn N oli siis naeru märgendamiseks . loodame , et kunagi sünteeshääled hakkavad ka naerma . aga mis siis tulemusena tekkis ? Tulemusena tekkisid spontaanse kõne korpused . ja tekkis siis kaks korpust , kuna seal oli kaks osalejat , mees ja naine . ja naishääle korpus siis sisaldab 4654 lauset , see on siis ligi 8 tundi ja meeshääle korpus siis 3198 lauset , kokku 4 tundi 45 minutit . ja lisaks sellele me alati oleme siiani salvestanud kõikidel juhtudel ka sellise üksiklausete loetud korpuse , mis siis peaks tagama selle , et kui seal suures korpuses puudub midagi . no näiteks klassika on see , et Tõe ja õiguse korpus sisaldas 20 tundi materjali , siin on suurem on ainult 8 tundi , 20 tundi materjali , kus puudusid teatud häälikud üldse näiteks esinenud , et siis selleks me alati loome igaks juhuks ka sellise loetud kõnekorpuse , mis sisaldab kõikvõimalikke eesti keeles esinevaid häälikuid , hääliku üleminekuid ja kõike muud kraami ka veel lisaks . aga nüüd siis see loetud kõne oli ka selleks hea , et me saime teha sellise võrdluse , et me saime uurida , kuidas siis loetud kõnel treenitud sünteeshääl ja kuidas siis spontaansel kõnel treenitud sünteeshääl nagu suhestuvad . aga sellest ülejärgmises slaidis , järgmises slaidis ma lihtsalt räägin sellest , et milliseid sünteesisüsteeme me kasutasime , et mainin ära , et me proovisime siis kolmel moel seda häält kätte saada ja esiteks oli meil selline sünteesisüsteem nagu Ossian , mis on grafeemipõhine ja peidetud Markovite mudelitel põhinev kõnesüntees , see on siis tähistatud S1 , siis on meil Merlin , mis on foneemipõhine närvivõrkudel põhinev kõnesüntees , see on siis edaspidi S2 , kui te järgmistel slaididel . ja siis me üritasime saada ka transformer närvivõrkudel põhineva kõnesüntees ja ka vot see spontaanse kõnekorpuse peal ei õnnestunud , et tuli midagi nagu eestikeelne hääl , aga et mis ta ütleb , see jäi mingisuguseks mõminaks , et ei saanud aru . et ei tea ka , et mis seal siis valesti läks , et lihtsalt tundus , et see korpus ei sobi . nii , tulemuste hindamine . et tulemusi me siis vaatasime ainult seda naishäält , et võrdlesimegi loetud kõnel treenitud sünteesi , see on siis , kus on read lõpus , spontaansel kõnel treenitud sünteesiga , seal on spon . ja korpuste suurused olid ühtlustatud , ehk siis tegelikult me taandasime kõik need spontaanse kõne korpused , muutsime väiksemaks , et see korpuste suurus ei hakkaks mõjutama . ja nüüd ma näitaks mõned helinäited ka . S1 . mul on tunne , et tegelikult me kõik vajame mingi hetk seda kohta , kus me saamegi vastutuse ära anda . see ei ole tegelikult üldse halb , see on osa elust ja me igaüks vajame seda . nii , ja siis nüüd teine , mis on spontaansel kõnel treenitud , seesama
sünteesisüsteemis, aga spontaanse kõne peal. Mul on tunne, et tegelikult me kõik vajame mingi hetk seda kohta, kus me saamegi vastutuse ära anda. See ei ole tegelikult üldse halb, see on osa elust ja me igaüks vajame seda. Nii, ja nüüd me võtame selle teise meetodi ja kuulame seal loetud kõnet. Ja nüüd on veel see erinevus ka, mis hiljem ma veel mõne slaidi peal näitan, et me kasutasime kahte sorti teksti. Et üldse me kasutasime näite lausetena seda materjali, mis selles samast vestlussaatest olime saanud, aga mis ei olnud siis selle korpuse treenimisel sees. Ja selline sarnane spontaanne tekst, meil oli siis kaks võimalust, kas me jätsime sinna need nii-öelda märgendused, spontaansuse märgendused juurde, kõik need tärneed, või siis me puhastasime teksti, et siin see eelmises olid nagu näha need puhastatud näited, kus see ei olnud seda spontaansust nagu tekstis olemas ja siis teised on nüüd see, kus on tekstis endas oli ka selliseid kõnekeelelise loomulike asju. Kindlasti sina oled üks väheseid pigem väheseid inimesi, kes oskab kuulata ja oskab seda nii öelda mingisugust nõu anda või lohutust anda. Aga paljud ei oskagi, nad jäävad kohmetuks. Kindlasti sina oled üks väheseid pigem väheseid inimesi, kes oskab kuulata ja oskab seda nii öelda mingisugust nõu anda või lohutust anda. Aga paljud ei oskagi, nad jäävad kohmetuks. Nii, ja siis on üks näide ka sellest õnnetust kolmandast variandist, mis on siis ainult loetud kõne puhul. Aga kui nüüd ei mõelda vananemise peale, siis me muutume aasta-aastalt vanemaks, targemaks ka muidu kililusamaks ka. Ma loodan, et mine küll tunne, et ma nagu mõnes mõttes lähe aastatega paremaks. Nii, aga mis siis need olid nüüd näited, aga mis see hindamist? Tulemus meil oli, ma näitaks mõnda slaidi, et loetud korpus versus spontaanne. Et siin me näeme, et spontaanse kõne korpusel treenitud häält peeti sobivamaks kui sama sünteesisüsteemiga loetud kõne korpustel treenitud häält. Et kui me näeme, et ringi sisse on tõmmatud, siis ühe ringi sees on sama meetodiga loodud ja me näeme, et see spontaanne on nagu annud paremaid tulemusi. Nii. Ja mõlemad olid nagu statistiliselt olulised erinevused. Ja siis on meil veel... siin ongi nüüd näide sellest, kuidas... on siis loomulik versus puhastatud spontaanne tekst, et siin on näha üks näide loomulikust tekstist, mis siis siin on näha, kuidas me seda märgendanud oleme. Et päris palju oli ikkagi neid üneeme siin tärneesid, eriti vokaale, eks ole. Et see on siis üks näide, mida me kasutasime siis nende testimiseks. Nende näidete genereerimiseks, mida siis testimiseks kasutati. Nii, ja siis tuli välja selline, et me võrdlesime ka seda, et kuidas see mõjutab. Et kui me jätame need spontaansene kõlele iseloomulikud üksused sinna teksti või me kui me puhastame need ära. Ja selgus siis selline huvitav asi ka või ma ei tea, kas huvitav või loomulik asi, et spontaanse kõne puhul see puhastamata tekst andis naturaalsemaid tulemusi kui siis puhastatud tekst. Ja omakorda loetud kõne puhul siis oli vastupidi, et see võibolla on ka aru saadav, sest see, kui te seda näidet kuulsite, siis see S2 loetud tekst, et ta nende üneemidega nagu väga hästi hakkama ei saa. Nii, aga aeg hakkab otsa saama ja siis küsimus ongi, et kuidas edasi. Et üks võimalus on seda, et kui me vaatasime, et see S2
üks andis nagu paremaid tulemusi, et seal on veel realiseerimata mõned asjad, ehk siis seda naeru ja neid konsonantseid üneeme nagu ei õnnestunud realiseerida praegu veel, et sellega võiks edasi tegeleda. Siis võiks proovida, kuna see kolmas sünteesisüsteem on tegelikult selle poolest nagu teistest erinev, et tal on üldiselt hea selline prosoodia, siis kuigi talle see spontaanne materjali ei sobinud, siis võiks ju proovida uut spontaanset materjali talle pakkuda. Või siis kasutada üldse uusi sünteesisüsteeme, et meil nagu kõik ju areneb väga kiiresti praegu ja praegu on meil katsetuses veel uued meetodid, aga et siis saaks kasutada seda sama korpust võib-olla uutes sünteesisüsteemides ja siis võib-olla tuleb veel mõtteid, võib-olla tuleb teil mingeid häid mõtteid, et siin ma lõpetaksingi ja saate kõik kuulata meie kodulehel neid häälenäiteid, seal on spontaanne, neli spontaanset häält siis kahe meetodiga ja mees ja naine, kokku tuleb neli häält. Ja aitäh! Aitäh, Liisi! Kas saalist on küsimusi? Antke käega märku. Väga kahju, et küsimus ei ole. Nüüd Liis satub skisofreenilisse olukorda, kus ta peab ise hakkama küsimusi küsitma. Jaa. Mina märkasin, et see sünteeshääl tegi oma koha peal pausi. Aga, ja siis oli ühes kohas oli see siis tekst esitatud meile ekraanil või slaidil. Mm-hmm. Ja mulle tundus, et seal võis olla mõni tarbetu koma, et kes need komad paneb? Komad paneb ikkagi see kõnetuvastus ja me oleme nagu seda mõelnud ka, et mõne koha pealt võib-olla võiks... Need komad selles näitelauses muidugi, sünteesitavas lauses, need olid, ma ei tea, meie enda pandud sinna. Või tähendab, ei, need olid ka kõnetuvastusest tulnud ju. Ja need on kõnetuvastuse komad. Ma võin ise kommenteerida nii palju, et... Me üritasime, need tulevad täiesti kirjakeelsete komadega, aga pausid on tegelikult täiesti teise koha peal kõnes, et vähemalt osad märgendajad üritasid neid komasid nagu pausidega kokku ajada. Et võib-olla sellepärast oli siis, võib-olla on ka siis suvaliste komade peal mingid pausid. Ja kõik ei mahtunud tegelikult ju autoriteks ära, aga seal olid veel meil tudengeid kasutasime ka märgendajatena. See tuli sellelt Taneli süsteemist, mis tahed kirjakeele, selle peale ma ei vaadanudki, et kus seal see vale koma oli. Yeah. Aga võib-olla see jah, oligi vaja tõsta sellepärast, et ta kõnes nii ei, selle koha peal pausi ei tulnud. Palun, Pärtel. Mul on tegelikult kommentaar, mitte küsimus ja pigem nagu... triviaalne kommentaar, aga tõe ja õiguse esimeses osas on üks šaa. Huvitav, kuidas siis meie seda üles ei leidnud? Võib-olla muidugi see praagiti see lause mingis etappis välja, aga kus see šaa siis on? Selle koha peal, kus on juttu esimesest õlle laskmisest, mis on kui külma tuši võtmine. Mina olen alati öelnud, et... Siis vist tuši ei võetud, aga tuleb välja, et näed, võeti juba. Aga see võis olla ka, tõesti õigusest on muidugi erinevaid neid redaktsioone ja me pidime valima selle, mida kompus, Meelis kompus ette luges. Et... Ja. Nii, palun. Aitäh. Ma läheksin selle pauside ja hingetõmbe asjadega edasi, et ma tean, et see närvipõrkudel olev süntees ongi selle poolest väga... Tore, et ta räägib niimoodi loomulikult, et peab pausi seal, kus inimenegi on pidanud. Ma tahtsin küsida, et kui palju seda võib takistada see, kui te annetele materjali talle lausehaaval ette? Tähendab siiani, see ongi kõik lausehaaval käinud. Ega tartlased samamoodi neurokõne, see käib ka lausehaaval. Et selles suhtes, et lausest suuremat nagu oleks ju tore, kui ta õpiks ka nende lõikude koha pealt midagi ära.
et selleks oleks vaja nagu lõike või suuremaid üksusi kui lauseid, aga siiani see sünteesi treenitakse lausete pealt. Mõtlesingi, et siis oleks teine küsimus, et kui palju paremaks võiks asi minna siis, kui teha seda ühe kõnevooru pealt. Aga ma saan aru, et see on siis tuleviku küsimus. Ei, no esialgu proovime isegi nende lausetega hakkama saada, et see võib-olla annaks ka midagi juurde. Aga muidugi need näited olid selle vähendatud korpuse pealt, et minge kodulehele, seal on need suurendatud korpusekki, tuleb parem tulemus. Ja me töötame edasi, kuigi projekt sai läbi, see oli üheaastane. Aga minu aeg sai ka läbi vist. Aitäh, Liisi!